Яна совещание йолчу хенахь министерство образования дона. Вай и дан дезаш дона дуй дона, нахе дона, цхьа а ахча дан книга ица дийш яц дона. ТӀаккха нахе дона, ученички дона, школа деш болчаьрга дона, родительская дона. Цхьана направление ахча даккха дезаш дац вай даса. ХӀинца дона, книжка исича бай, хӀунеан дай, важа дай, бохуш цхьа язйо дац, а тӀаьхьа ваьлла хьажа дона, да, книгаш ицдан хилла дона, уьш шу дац, иза вай региональный дона, вай дона, иза тӀаьхьа дона, йоду компания ду, вайна эцалуш шу дац дона. Вай дона, хьажа, хьажа, мичча ас дона, Ӏийсана, Султана, цхьа поручение хилла, хӀинца хьуьга бала сан, хьажа, хьажа дона, царна книгаш полностью дона, и хила езаш йолу, вай регионо эцаш йолу книгаш вай эца еза дац дона. И вопрос закрыть дан деза дац. И плюс хьажа, хьажа дона, я, хьо, как соцблок бу дац дона, нахана дона, школехь дона, ахча цхьана направление, школе дона, бериг ахча даийта дезаш дац. Даже цо шайн праздник деш, шаьш ахча гулдеш ду, бераш дона, цигахь праздник ду, оха, иза даийта дезаш дац дона. Праздник школехь ма де шайн дона, ахча дахьаш долу праздник шайн ресторане гӀо дона, цӀахь гӀош кхета, кхечахьа гӀош кхета. ХӀунда аьлча цара любой ахча дона, цхьаболчо шайн долчара ахча хьо, а доцуш болчара дона, иза дац ца олуш дона, о, тхан берашка ахчанаш кхуьу, тхан берашка ахча да бо бохуш, цара орца да бохуш, ма хьукъара. Кир, кир, любой. Цхьа хӀума, цхьалли, цхьа вай ваьш далуш ма ду вайн хи дала. Вай чӀогӀа лулу ялаш дона, вай косметический ремонт чу ялуш, мел йолу ма цхьа хӀуманна тӀехь дона, нагахь санна школе ахча хьо бехкера вон ас. Полностью тӀаьхьа вали дона, ас лур дона, любой школехь дала дезаш долу ахча дуьйцу дац дона. Цхьа дона, условияшна дона, вай дона, ахча дона, даийта дезаш дац дона. Единственная проблема школаш, нехватка школа ю, трёхсменка ю, иштта вай заниматься деш ду, хӀора дийнахь дӀайоьлла школаш ю, а федеральный центр и проблема решить еш ю, хууш ю дона, президент хӀоттийна дона, задача ю дона, и решить е дона, в ближайшее время трёхсменка ю, последующая двухсменка тӀехь заниматься ду. ТӀаккха вай дона, горячее питание хила, и массо а ма хила, иштта дона, цхьа сом дона, и вай дона, нахе даийта дезаш долчу ваьш вайн решить далуш ду кхидӀа. Ас ю боху, дайга дениг боху, шен бере ахча деха боху дона, даийта боху, сиха дона, вице-премьер ву дона, хӀокхунна дона, хьай дона, дӀакхайкхаде хьан Инстаграм чохь, ВК чохь, вукхан чохь, Твиттер чохь, хьан йолуш йолу адрес шайге дона, дӀакхайкхаде соцсеть хьайн сайт дона, вице-премьер дона, сайт дона, тӀехь дона, хьан язде хьайн вопрос али дона. Цхьана дес сом дала дезаш дац, цхьа праздник дайта дезаш дац дона. И праздник изо бо, охо зимний долчен, ахча гӀовш дона, Новый год долчен, важа долчен, важа долчен, и положение юра. Даима хила вай, Советский Союз долчен, даима хила. И тахана а дона. Из бераш шаьш, шайн праздник да дона, ахча да, из праздник да дона. Ле шаьш дона, инициировать дой дона. Шайн берийн класс дика хилийта лаьа шайна олий, цхьа зезаш даш бо, цхьа хӀума до, и чохь ю ара болу, о, тхоь ахчанаш да бо, тхо хьийза до, ой, хьоь хьан бо, о, дина условияш Ӏадда дона. Шу ахчанаш родительский, хӀуна совет, хӀуна ги бохуш дона. И WhatsApp чохь группаш йина дона. Йо, шаьш дона, инициатор хуьлу дона, чохь шайн класс кечйина лаьа тхуна, чохь дика хила лаьа тхуна, олий, цхьа хӀума до, ю дона бехке Ӏедал до дац. Ма де цхьалли цхьа хӀума, цхьа хӀума дайта ма дайта дац кхидӀа. Вай ас бо, ремонт йина яц, вай хьажа, хьажа, проверка е дона, вай полностью учебный году готов ду аьлла, залаза ма дина вай дац кхидӀа. Вай массо а дона, ейша косметический ремонт йина дона, ахча ду, прочее, расходы выделять деш. Вай, ас бо цхьа а вай цаьрца дона, проблема хила йиш дац дона. Цундела дона тӀаьхьа бахьа, массо а проверка яйта дона, любой меттахь хьаала, ала дона, шен школехь дона, ремонт йина йоцу школехь дона, кечйина йоцу учебный год дона, кечбелла боцу школехь, сразу директор дӀаваккха, районо дӀаваккха дона, полностью шадерг дона, дӀаваккхий хийца дона. ХӀунда аьлча завуч дӀаваккха, цхьа цӀе бала боцу стаг бац уьш дац дона. А вай обязан ду дац кхидӀа, уьш кхо бутт дӀахецча дона, учебный год дона, класс, школа, массо а кечъян дона.